Dinliyorum ben hemen. Yürü. Ha? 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 Kailan na mabubantan maplungi ko sa kwa na? Ata, ilang mo siya kano? Snowy, unay nga din eh. Snowy! Snowy, ilang ka siya eh. Oh, Snowy. Inshallah. Ila Karim, Ramadan Karim. Snowy! Oh, Snowy. Sigil ka ba? Oke, at level lang aja. Ini oke. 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 Oke.